Sputnik Türkiye Dil Seçimi Giriş Kayıt Çıkış 1.29-22 Haziran 2018 Ana sayfa maçlar ve skorlar 2018 Rusya Dünya Kupası haberleri Kaliningrad Kazan Moskova Nizhny Novgorod Rostov-na-Don Petersburg Samara Saransk Soçi Volgograd Yekaterinburg Multimedya Görüşler 2018 Rusya Dünya Kupası Kahin Kedi Aşil'den Rusya Mısır maçı tahmini FIFA 2018 Dünya Kupası'nın Kahin Kedisi Aşil, bu gece 21.00'da ev sahibi Rusya ile Mısır milli takımları arasında oynanacak maçla ilgili tahminini yaptı. S.D. Petersburg'daki Ermitaj Müzesi'nden Dünya Kupası ile ilgili kehanetlerde bulunan Kedi Aşil, Rusya-Mısır maçı içinde seferber edildi. Yanlarında takımların bayrakları olan iki mama kabı arasından seçim yapması istenen Aşil, mamalar verilir verilmez Rusya bayraklı kaba yöneldi ve içindeki mamanın neredeyse tamamını yedi. Mo Salah heyecanı Rusya-Mısır maçı bugün 21.00'da St. Petersburg Arena'da oynanacak. Rusya, açılış maçında Suudi Arabistan'ı 5-0 mağlup etmişti. Mısır'ın Uruguay'a 1-0 yenildiği maçta sakatlığı nedeniyle oynayamayan Liverpool'un Mısırlı yıldızı Mo Salah'ın, Rusya karşısında forma giymesi bekleniyor. Konfederasyon Kupası'nda tahminleri doğru çıktı. Rusya'nın geçen yıl ağırladığı Konfederasyon Kupası'nda Aşil, Rusya-Suudi Arabistan maçının sonucunu doğru bilmekle kalmayıp şampiyonunun Almanya olacağını da öngörmüştü.